Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz benx maanc sic. Ndaamv-lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siouc maanc mienh nyei yietc zungv zuiz. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo youc nzauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn, weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv jienv Ziouv Yesu. Saadaan daaih ging borqv nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haic zien maaih sic. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu benx meih nyei sin. Yesu hiuv duqv meih maaih maiv jaax, ninh oix bun meih kaux ninh hnangv. Njoux Ziouv Yesu ziepc zuoqv gong daaih, ninh maaih leiz nqoi meih yietc dauh. Maaih maaih hnangv nyanc yaac maaih maaih nyaanh, zuqc maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh dongh laengz goux meih yietc seix. Meih gunv daux gaux ninh oix orn hnyouv, nyanc hopv lui-houx ceix bun meih. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maaih maaih, zien maaih maaih, kungx maaih Yesu haih zorc longx hnyouv nyei baengc. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maaih maaih, zien maaih maaih. Zungv maiv maaih ndie-sai hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maaih maaih, zien maaih maaih. Yesu zoux ndie-sai ei duqv hnyouv nyei baengc. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv nzauh kouv. Ninh oix dorh yie yangh baengh orn jauv. Zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maaih maaih, zien maaih maaih. Zungv maiv maaih fin-saeng hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maaih maaih, zien maaih maaih. Kungx Yesu ninh ganh njaaux duqv zien doz-leiz. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv zaux kouv. Ninh oix dorh yie yiem baengh orn jauv, zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih, zungv maiv maaih mienh haih hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih, kungx maaih Yesu ninh nyei nziaamv nzaaux duqv zuiz. Zien zeiv ninh, zien zeiv ninh. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv zaux kouv. Ninh oix dorh yie yiem baengh orn jauv, zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih, yie nyei Yesu ninh za'gengh maiv buangh yie. Zien hnamv yie, zien hnamv yie. Hnoi-hnoi Yesu goux jienv bun jienv yie mbuo. Zien goux jienv, zien goux jienv. Yesu hiuv duqv yie nyei hnyouv zaux kouv. Ninh oix dorh yie yiem baengh orn jauv, zungv maiv maaih gorx-youz hnangv Njoux Ziouv Yesu. Zien maiv maaih, zien maiv maaih. Yietc liuz yiem nyei la'bieiv-mbaengx, laaix yie zuiz mbaih zoux i maengx, yiem Ziouv nyei la'nyapv zuqc nzong, bun buoz nziaamv caux wuom liouc cuotv, zoux kuv yie zorc zuiz nyei baengc, hingh jiex zuiz yaac njoux ziangh maengc. Oix sortv zuiz ziouc zoux kuv sic, maaih lamh longc yie corc maaih zuiz. Oix jorm hnyouv nyei yangh ziepc laengh, yaac maaih haih nzauh yietc deix zuiz. Hnyouv yaac nzauh nyiemc jienv mv baac kungx Yesu ganh haih tengx duqv. Yie maiv maaih haaix nyungc dorh daaih, kungx kaux ziepc nzangc jaax nyei aengx. Tov Yesu tengx yie taux nyei, tov Ziouv nyei en nziex jienv yie, gan jienv mingh wuov norm wuonh zingh. Nzauh yie zuiz ziouc maiv zuqc daaih. Yie ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, oix zanc-zanc yiem Ziouv bingx jienv. Daaih Ziouv mingh taux Ziouv nza'hmien, laaix zuiz gamh nziex sienx zuiz jienv. Mbaih i maengc nyei la'bieiv-mbaengx, yie bingx jienv yiem meih gu'nyuoz. O yie mbuo cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo duqv aengx nzuonx taux naaiv juangc jienv ceng Ziouv, taaih Ziouv, laengz zingh haic. Ziouv aac, yaac aav dangh bun yie mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo haih muangx bieqc hnyouv, bun yie mbuo dauh dauh haih longc yiem yie mbuo maengc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn ceng Ziouv, taaih Ziouv, yaac zorqv yie mbuo yietc zungv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov goiv nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh weic bun yie mbuo maaih qangx haih longc yie mbuo ziangh maengc, haih longc yie mbuo zinh nyaanh daaih fungx bun Ziouv weic buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv oix yie mbuo dauh dauh maaih hnyouv dongh bun lengc jeiv nyei zorqv daaih bun Ziouv weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo haih longc yie mbuo ziangh hoc, haih longc yie mbuo zingh ginx, haih longc yie mbuo zinh nyaanh daaih bun Ziouv weic zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv jiu-baang, yietc tengx ziex norm dorngx nyei. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih maaih hnyouv bun Ziouv, weic zuqc yie mbuo biux mengh gorngv taux yie mbuo zieqv duqv gorngv yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo a'hneiv nyei bun Ziouv weic zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv yiem naaiv jiu-baang bun ninh mbuo haih longc daaih horpc Ziouv nyei eix wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haih gapv zunv ndeic zungv daaih bun Ziouv. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc mingh taux 34 yiemc. Hingh youh nzauh se mbuo nyei hoc-dauh. Haaix nor mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc orqc. 25 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv mv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Mangc gaax ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz, mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Yesu gorngv nyei waac naaiv naaic, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Mbuo hiuv duqv naaic mv maaih haaix dauh haih hnangv nor. Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax, lomc nyei baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangv. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suix ndatv ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi nqaai, zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Wuov nyungc Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo mv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei haic weiv. 31 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, Yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo hnangv nor hingh jiex nzauh nyei sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, haaix zanc yie maaih kuonx hnyouv nyei jauv yiem yie mbuo nyei hnyouv, meih se zoux orn hnyouv nyei Ziouv, Zaangc Diex. Meih orn yie mbuo nyei hnyouv liuz, bun yie mbuo haih mingh orn taux ganh dauh mienh nyei hnyouv fih hnangv. Yaac laengz zingh Ziouv, meih nyei waac zanc-zanc orn yie mbuo nyei hnyouv. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, yie mbuo biaux mv ndutv, mv haih piatv, mouz laanh mienh maaih ziangh hoc buangh zuqc nzauh nyei jauv. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc nzauh liuz, yie mbuo haih ginv suei nzauh fai yie mbuo haih ginv hingh nzauh, yiem yie mbuo haaix nor mangc taux dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo haih mangc taux tong yiem Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv. Maiv maaih haaix dauh fin-saeng hnangv Ziouv, maiv maaih haaix dauh gorx-youz hnangv Ziouv, Zaangc Diex. Maiv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc you-nzauh, yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc, hnangv Ging-Sou mengh mengh njaaux jienv, maiv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv seix zaangc, maiv maaih haaix nyungc bun yie mbuo haih leih ndutv Ziouv mv hnamv yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh meih nyei en nzie taux yie mbuo nyei maengc, yaac laengz zingh meih zanc-zanc orn yie mbuo tong taux meih nyei waac. Zaangc Diex, tov meih njaaux yie mbuo ih ndorm, tov meih dorh yie nyei nzuih gorngv nyei waac, mv pienx meih nyei waac yaac mv pien meih nyei waac, gorngv zaqc meih nyei waac, weic zuqc meih nyei waac, kungx meih nyei waac hnangv haih orn yie mbuo nyei hnyouv, kungx meih nyei waac hnangv haih benx ndie, haih jaiv yie mbuo nzauh nyei jauv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux nzauh oc, gorngv taux nzauh nyei jauv, ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc, mbuo baeqc baeqc fingx maaih nzauh nyei baengc camv haic. Horpc zuqc Meiv Guoqv deic-bung benx njien-youh jiex nyei deic-bung, mv baac maaih nzauh nyei baengc gengh gauh camv jiex. Mv nyungc baengc naaiv nzauh jienv liuz haih jiex doic nyei. Weic zuqc meih gorngv taux meih nyei nzauh nyei jauv mbuox yie nor, yie aengx gauh nzauh deix, wuov dauh aengx gauh nzauh deix. Liuz naaiv yietc doic jiex ziex doic, yietc dauh mienh borqv jienv ziex dauh mienh, baengc naaiv hnangv nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc, maaih nzauh nyei baengc camv, weic zuqc ninh mbuo nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv, ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic nyei jauv, ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo gong nyei jauv, ninh mbuo nzauh taux baengc nyei jauv, ninh mbuo nzauh taux ga'haaix hingv nyei jauv, dongh mv gaengh cuotv nyei jauv. Mbuo buatc nyei oc, mv deix yietc zungv naaiv benx yietc nyungc baengc fai Janx nyei waac gorngv benx symptom. Benx symptom oc, yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo buatc ziex nyungc hinc cuotv, ziex nyungc nqaengc nyei cuotv daaih gorngv weic zuqc mbuo maaih mv deix nzauh nyei jauv liuz hoic duqv ziex nyungc. Yesu ninh hiuv duqv oc, mbuo mienh, mbuo baamh mienh aah, mbuo mv haih piatv. Mbuo mv haih piatv dongh zuqc nzauh nyei sic. Mv baac Yesu oix gorngv mbuox mbuo oc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, ninh zanc-zanc mv leih nqoi mbuo. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, naaic mv zeiz gorngv ninh mv hnamv mbuo, mv haih piatv duqv ninh mv hnamv mbuo. Weic zuqc mbuo ginv oc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo ginv. Yiem mbuo nzauh nyei ziangh hoc naaic, camv nyei nyungc baav naaic mbuo buangh zuqc nyei sic weic zuqc mbuo ginv daaih hoic mbuo, weic zuqc mienv hoic mbuo, weic zuqc mienh hoic mbuo. Mv baac mv gunv hnangv nor baac mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo haih ginv, haih hingh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, haih hingh nzauh nyei jauv fai haih suei nzauh nyei jauv. Naaiv nyungc jienv nyei oc. Ih hnoi mbuo buatc naaic, mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux gorngv bungx hnyouv Ziouv, mbuo haih hoqc ei Ziouv nyei waac. Naaiv gengh yietc nyungc benx ndie haih zorc taux nzauh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo laanh laanh mienh mbuo zieqv duqv gorngv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziangh hoc nyei. Yie fih hnangv maaih ziangh hoc nyei. Nzunc baav naaic faix-fiuv sic hnangv yaac bun mbuo nzauh taux, kuonx hnyouv taux. Mv zeiz gorngv gengh nzauh gorx benx baengc mv baac bun mbuo kuonx hnyouv taux nyei yiem mbuo nyei maengc. Deix baav hnangv naaiv Yesu njaaux taux ninh gorngv heuc mv dungx bun mbuo nyanc nyei jauv, zuqv nyei jauv oc. Sienx gorngv camv nyei mbuo mv zeiz gorngv laaix nyanc fai zuqv nyei jauv kuonx hnyouv mv baac mbuo laaix ziex nyungc nyei. Yie jangx zuqc maaih nzunc nor, yie ganh nyei air waaic mingh. Yie haiz mienh gorngv oc, o, air condition naaiv, mv deix nziaaux-namx naaiv waaic mingh nor, ziex cin nyei nyaanh. Naaiv nyei mv zoux gong oc, nziaaux jorm nziaaux-namx juangc norm dorngx yiem liuz nor mv zoux gong nor hiuv duqv ov, ndongc haaix jaaix ziangx aqv. Heuc janx daaih mangc, zorqv janx daaih mangc nor buatc longx nyei, zorqv janx mv daaih nor yaac mv longx, waaic mi'aqv. Daaih buo nzunc ninh mbuo gorngv, o, meih nyei computer chip yiem gu'nyuoz naaic waaic mingh. Yie mbuo zorc nor longc 300 hnangv. Yie gorngv hnangv 300 daaih zuqc zorc, mv zorc mv benx. Mv baac laaix naaic oc, lungh norm zanc nziouv gorx, zinh ndaangc juangv nyei coc naaic nziouv gorx yie zuqc faaux gu'nguaaic biauv, zorqv jienv naaiv deix douz mv zieqc. Douz mv zieqc daaih nor mv haih nziaaux, kungx buonc nziaaux-namx cuotv hnangv, nziaaux jorm mv haih cuotv. Liuz nor zuqc faaux oc, liuz nyei tei aengx nangv oc, caaiv jienv faaux nyorng taux taux gu'nguaaic liuz njiec yaac aqc. Maaiz tei daaih, maaiz tei ga'ndaauv deix faaux. Faaux i buo nzunc ninh gorngv mv siau, heuc janx daaih zorc hnangv. Meih mangc, faaux mingh mangc nqamv nqamv deix nor, buatc daaih zieqc daaih, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mv baac faix-fiuv sic mv baac haih kuonx hnyouv nyei. Mv baac yiem mbuo haaix nor mangc oc, Yesu ninh gorngv taux gorngv ninh hatc nyei waac, ninh gorngv mbuox mbuo nyei waac naaic, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx kuonx hnyouv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh naaic zanc-zanc nzauh, zanc-zanc kuonx hnyouv nyei jauv, faix-fiuv sic. Weic naaiv yiem 25 yiemc oc, Yesu gorngv, weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv nzauh, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx nzauh. Mv gunv gorngv mbuo nzauh diuh nyungc mv baac, mbuo nzauh taux diuh nyungc mv baac naaic, gorngv mingh gorngv daaih naaic daaih weic biauv oc. Mbuo gorngv pou-tong mienh naaic, mbuo qiemx zuqc yiem nyei dorngx, qiemx zuqc nyanc nyei dorngx, hopv nyei dorngx oc. Hopv nyei ga'naaiv, nyanc nyei ga'naaiv, yiem nyei dorngx naaic kuonx hnyouv jiex oc bun mbuo. Liuz hiuv duqv nyei oc, naaic nor kuonx hnyouv taux mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv naaic yietc nyungc ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei, Tin-Hungh Mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh haih njoux mbuo, haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo fungc mv bungx hnyouv ninh gorngv ninh haih mangc mbuo. Naaic da'hnangv mbuo pou-tong mienh nor, mbuo sienx gorngv hnangv gorngv naaiv naaic nyei domh mienh hnangv fu'jueiv naaic gorngv naaiv naaic nyei domh mienh ninh mbuo haih yungz yie daaih, haih dorh yie nyei, yie fuoc nzauh gorngv yie fungc mv bungx hnyouv ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih bun yie maaih nyanc, bun yie maaih lui-houx zuqv. Deix baav yie mv maaih lui-houx siang hnangv nyei doic nor, mv baac weic zuqc nyei maa nyei die mbuo yungz yie dorh yie naaiv hlo naaic, yie bungx hnyouv ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih bun lui-houx nyei, buatc yie qiemx zuqc nyei lui-houx naaic ninh mbuo bun nyei, yie mv horpc zuqc nzauh, yie mv horpc zuqc mingh mbuox mienh gorngv, O, mbuo haaix zanc duqv siang lui-houx, nyei maa mbuo caux hnyouv mv bun yie. Ninh gorngv leiz naaic hnangv nor, mbuo mv oix zoux sic daaih nzauh taux nyei sic, gorngv taux njang hnoi nyei jauv, weic zuqc camv nyei oc, deix baav mv gaengh cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv jauv oc, meih nzauh naaic haih borqv duqv meih nyei maengc nyei fai? Maiv haih borqv duqv oc. Nzauh naaic corc zoux meih maengc nangv deix. Mbuo hnamv nor, mbuo hiuv duqv nyei, sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo hiuv duqv dingc nyei. Yesu haih njoux mbuo, Tin-Hungh haih njoux mbuo naaic, haih bun mbuo yietc liuz nyei maengc naaic, ninh haih goux jienv mbuo, dongh mbuo nyanc nyei jauv, mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Naaiv zorngv mbuo haih buatc taux naaiv nor, mbuo nyei maengc naaic gengh haih sung nyei, mv gunv gorngv mbuo buatc hnangv nor baac. Sic naaic maaih nyei, nzauh nyei jauv deix baav haih cuotv nyei oc. Mv baac mbuo mangc taux mbuo nyei jauv naaic, mbuo haih hingh taux nzauh nyei sic nyei. Mv zeiz nor mbuo buatc nor nzauh mv dien hnangv, mv baac mbuo jaa bueix, jaa bueix maaih deix mienh gorngv nzauh gau faix-fiuv sic bueix mv njormh, lungh muonz zanc, lungh muonz zanc bueix mv njormh liuz benx baengc daaih yietc kang jiex yietc kang jiex yietc kang. Liuz za'gengh hoic maengc nyei. Ih ndorm oc, mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux nzauh nyei gorn naaic yiem haaix ndau jiez gorn daaih. Nzauh naaic yiem haaix ndau jiez gorn. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, mv daan gorngv weic haaix nyungc mienh nzauh oc. Nzauh nyei hniev naaic hnangv haaix nor. Nzauh nyei hoic naaic hnangv haaix nor oc. Mbuo gorngv taux gorngv consequence. Mbuo nzauh daaih mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, hoic mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Liuz da'faam nyungc oc, mbuo hoqc taux naaic, nzauh nyei ndie fai jaiv ndie fai haaix nyungc haih zorc duqv mbuo nyei nzauh nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc Meiv Guoqv deic-bung naaiv haaix nyungc baac benx ndie nzengc aqv. Meih nziaamv hlang yaac zuqc nyanc ndie, nziaamv junc yaac zuqc nyanc ndie, nziaamv aiv zuqc nyanc ndie, haaix nyungc baac zoux ndie nzengc aqv. Ninh mbuo lorz ndie daaih zoux quick fix oc, janx zorc. Ninh mbuo mv oix hnangv zinh ndaangc nor ziex nyungc nor mbuo gorngv, O, meih nyei baengc hnangv nor nor meih zuqc yienc nyungc yienc nyungc yienc nyungc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox mbuo nor, ndie mienh mv maaiz aqv. Ndie-sai mv zuqc mingh benx aqv oc. Liuz nor wuov zanc hnoi haaix nyungc bun ndie mienh nyanc hnangv, haaix nyungc maaih ndie nzengc aqv. Zoux douc nor mienh nyanc jienv nor mienh ziangh zuqc naaic mi'aqv, mienh bangc ka'naaic mi'aqv. Mv baac yie ndorm yie gorngv taux gorngv jaiv nzauh nyei ndie naaic mv zeiz meih nyanc, mv baac meih hiuv caux meih ei nyei jauv. Zoux bun mbuo buatc taux yie gorngv taux jaiv nzauh nyei ndie naaic mv zeiz gorngv hnangv dongh janx bun nyanc liuz mbuo mv zuqc nzauh, mbuo mv hiuv duqv nzauh nyungc, mv zeiz. Nzauh naaic mbuo maaih nyei, mv baac mbuo haih mangc duqv tong gorngv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'yietv nyungc oc, janx nyei waac ninh gorngv the causes of worry. Weic haaix nyungc mbuo mienh nzauh, nzauh nyei gorn naaic se haaix nyungc? Da'yietv nyungc yie sienx gorngv mbuo nzauh weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Jienv jiex hnangv nor, Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh oc. Wuov zuqc hnoi meih nzauh naaic meih daaih mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mienh nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv, nzauh taux hmuangv doic nyei jauv, nzauh taux gong nyei jauv, nzauh taux deic-bung nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc jauv, weic zuqc ninh mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zorqv mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mbuo daaih maiv lamh dorngx kaux oc. Yie maaih dauh muoz-doic nor, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv lamh dorngx kaux, buangh zuqc daaih kouv gorqv. Liuz caux yie gorngv nyei waac liuz yie haiz korv-lienh nyei, yaac mv hiuv duqv haaix nor zoux. Gorngv sienx Tin-Hungh mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac haaix nor orn taux, mv sienx Tin-Hungh mv hiuv duqv haaix nor gorngv. Gorngv ninh nyei buangh zuqc nyei sic gengh kouv gorqv, mbuo mienh naaic zungv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv buangh jiex hnangv nor oc. Ninh yie haiz kuonx hnyouv gorqv, yie zungv jangx zuqc mangc, aengx gorngv jienv phone oc, niouv cie jiex douh siqv mingh. Weic zuqc ninh buangh zuqc nyei sic oc, mv hiuv duqv haaix nor gorngv. Mv daan gorngv ninh nzauh taux nyei sic, jiex daaih nyei jauv, ih zanc nyei jauv, nqa'haav hingv nyei jauv hnangv, nzauh taux ninh hmuangv doic jauv, ninh gorngv ninh oix zuqc bueix yie wuov cie gu'nyuoz caux jienv ninh fu'jueiv. Liuz bun yie hnamv taux gengh aqc nyei oc. Liuz ninh mbuo nzauh taux nyei jauv hnangv nor, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv gorngv jiex daaih nyei sic, ih zanc nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic baac, weic mbuo nzauh naaic da'yietv oc, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nzauh naaic mbuo mangc piex Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor gorngv liuz heuc mbuo mv dungx nzauh oc. Liuz mbuo nzauh naaic mbuo mv bungx hnyouv. Ninh gorngv, se gorngv yie haih njoux meih, yie haih zeix meih daaih, yie haih goux meih, mangc gaax lomc zaangc nyei ga'naaiv oc, biangh naaic yietc hnoi cuotv daaih nyutc pui daic mi'aqv, douz zieqc nzengc mv baac nduov nzueic. Haaix dauh oix biux hnamv nor maaiz biangh bun. Biangh naaic an jienv biauv zungv ndiangx ndortv nzengc mi'aqv oc, mv baac mienh maaiz biangh bun doic biux mengh hnamv, biux mengh longx nyei sic. Tin-Hungh zungv ndongc wuov goux biangh. Mbuo mangc gaax norqc naaic ndaix guaix ndaamv-lungv oc. Yesu njaaux nyei ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv ninh guaix gorngv nyungc zeiv nyei, ninh souv jienv wuov mbong njaaux oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi naaic maaih norqc ndaix mingh ndaix daaih yiem guaix. Ninh gorngv, mangc gaax norqc yiem guaix lungh wuov deix naaiv, Ninh mbuo mv zuqc dapv laamz, mv zuqc siou ga'naaiv oc, ninh mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv mv gauh jienv jiex nor, gauh jienv jiex, mbuo nyei maengc naaiv mv gauh jienv jiex deix biangh. Mbuo mangc gaax ndiv deix biangh naaiv, koiv-henv deix dorngx naaiv oc. Ninh souv jienv mbong naaic, ninh njaaux naaic hnangv nor. Mbuo mingh taux naaic mbuo buatc nyei oc, yiem norm mbong gu'nguaaic koiv yiem ga'ndiev naaic, ninh mbuo gorngv waac daaih naaic gengh nqaengc gorx mingh. Liemh mangc gaax deix biangh naaiv nzueic, mbuo buatc nyei oc, mv lauh daic aqv. Mv baac mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Meih mbuo nyei maengc naaiv nduqc wuov jienv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih tauv qiex. Nyungc-nyungc zeix ga'naaiv naaic ninh gorngv njang cuotv daaih maaih, njang cuotv. Tin-Hungh gorngv maaih biangh, maaih lomc, maaih ziex nyungc. Ninh gorngv hnangv ga'naaiv cuotv oc, taux mbuo baamh mienh, ninh longc buoz zeix mbuo daaih. Ninh bun ninh qiex, bun ninh ziangh maengc mbuo daaih. Mbuo naaic jienv bun ninh, weic mbuo mv muangx ninh waac, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo, mv zeiz weic dieh nyungc. Ninh njoux mbuo, mv zeiz njoux dieh nyungc. Naaiv naaic jienv haic bun mbuo, ninh gorngv nyei waac heuc mbuo mv zuqc nzauh, mbuo gengh horpc zuqc mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo haih bungx hnyouv. Naaic da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic se gorngv mbuo haih gorngv duqv tong mbuox ninh mbuo taux nor, ninh mbuo mv horpc zuqc nzauh. Mbuo buatc nyei fu'jueiv ninh mbuo gorngv, mbuo fu'jueiv naaic gengh mv hiuv duqv nzauh aac. Mienh hnangv nor gorngv mbuo hnangv, weic zuqc zorqv domh mienh goux duqv longx nyei, ninh mbuo naaic ninh mbuo mv zuqc nzauh taux, ninh mbuo maaih lui-houx zuqv, maaih hnaangx nyanc. Se gorngv meih naaic, yie mbuo zungv haih yungz duqv cuotv meih, haih goux duqv meih naaic, meih fungc zuqc nzauh taux meih nyanc nyei jauv aac. Mbuo nyei fu'jueiv nzauh daaih, mbuo nyei fu'jueiv mbuox mienh gorngv, O, yie mbuo nzauh gorx, mv maaih nyanc mv maaih hopv. Mbuo zoux die mienh mbuo hnangv nor, O, nyei fu'jueiv naaic, yie ganh yungz zungv haih dorh duqv naaiv, mv baac mangc mv jiex meih die aqv. Corc hnangv nor mingh gorngv, mv bungx hnyouv meih die meih maa mbuo. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mienh nzauh taux ninh mbuo nyei maengc, nzauh taux ninh mbuo nyei gong, nzauh taux ninh mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv, nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic jauv, weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh waac, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Nzauh nyei gorn naaic hnangv nor, mv bungx hnyouv Tin-Hungh benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo nzauh taux dongh mbuo mv haih gunv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Mbuo mienh naaic mv daan gorngv mbuo nzauh nyei gorn naaic, mbuo nzauh taux nyei sic naaic, mbuo da'yietv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Da'nyeic nyungc nyei gorn naaic, mbuo nzauh taux dongh mbuo mv haih gunv nyei sic. Maaih camv nyei oc, mbuo mv haih control, mbuo mv haih gunv duqv nyei. Maaih camv nyei cuotv daaih cuotv mi'aqv. Meih nzauh mv haih tengx duqv, meih mv nzauh daaih mv haih tengx duqv meih. Maaih deix mienh gorngv meih mv hiuv duqv nzauh, nzauh haaix nor tengx duqv meih? Naaic meih daaih mv haih gunv, meih mv haih zoux, meih mv haih zoux haaix nyungc. Yie gorngv taux naaiv naaic hnangv nor, hieqv nyei jauv naaic, maaih deix mienh laaix hieqv jauv nzauh gorngv fungc aqv. Nyungc zeiv yie gorngv mbuox mbuo oc, ih nor mbuo se gorngv mbuo nyei nzunc baav naaic maaih deix mienh laaix cie yienh giu zungv nzauh, laaix cie yienh engine zungv nzauh, cie waaic nzauh gorngv nor oc. Gorngv naaic hieqv hnangv, meih nzauh haaix nor tengx duqv? Naaic waaic daaih waaic mi'aqv oc. Meih mv zorc, mv zorc daaih waaic mi'aqv. Yie jangx zuqc hnangv yie gorngv nor, nyei aer wuov, yie hnamv taux yie gorngv naaic hieqv hnangv oc, naaic yie fungc nzauh zoux cuotv hnyouv naaic, mv zorc daaih waaic mi'aqv. Naaic yie nzauh daaih mv haih tengx yietc nyungc. Daaih zuqc ndortv nyaanh nyei oc. Mv gunv meih nzauh mv nzauh daaih ndortv nyaanh nyei. Naaic mv zeiz gorngv meih nzauh liuz nor kuonx hnyouv daaih bueix mv njormh, hnamv taux liuz nor gauh zanc deix. Mv zeiz nyungc. Yiem naaiv seix zaangc oc, maaih camv nyei dongh mbuo mv haih gunv duqv, out of mbuo nyei control oc. Janx nyei waac gorngv, mbuo mv haih yienc nyei, mbuo ndongc haaix oix zoux mv haih yienc naaic, mbuo mv haih zoux. Hnangv yie gorngv nor, hieqv waaic daaih waaic mi'aqv. Mbuo mv haih tengx duqv, mbuo mv haih zoux. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic se mbuo haih ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ginv kuonx hnyouv, ginv nzauh taux, ginv hnamv taux, ginv guaax mbuo nyei hnyouv. Naaic mbuo haih nyei oc. Nyungc baav naaic mbuo mv haih zoux. Ndongc haaix baac oc, mbuo haih ginv gorngv mv bun mbuo guaax hnyouv. Mbuo haih ginv gorngv Tin-Hungh norm-norm ziangh hoc goux jienv mbuo nyei, mbuo mv zuqc nzauh. Ninh haih zeix mbuo daaih, ninh haih bun mbuo maaih maengc ziangh, ninh bun ninh nyei Dorn nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux. Naaiv naaic jienv nyei nyungc naaic mbuo hnangv nor zoux. Nzauh nyei gorn naaic, da'yietv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc naaic, mbuo nzauh taux dongh mbuo mv haih gunv nyei sic. Da'faam nyungc oc, mbuo nzauh taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Maaih mienh oc, ninh gorngv, Yie nzauh gorx nqa'haav hingv. Ih hnoi zungv maaih gaux ih hnoi nzauh oc. Nqa'haav hingv mv gaengh cuotv naaic, njang hnoi sic naaic, meih gorngv mingh dorh mingh nzauh. Nzauh gorx nqa'haav hingv fu'jueiv. Yie maaih dauh ong ninh gorngv mbuox yie oc, yie mv hiuv duqv oc. Zinh ndaangc ninh, yie mbuo maaih camv dauh zueiz jienv, ninh gorngv zinh ndaangc ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc, ninh gorngv zinh ndaangc aqv, gengh se ninh nzauh jienv ninh nyei dorn oc. Ninh gorngv wuov zanc ninh mbuo maaiz biauv 25 cin hnangv. Ninh gorngv mv hiuv duqv loh, yie fu'jueiv ga'naaiv ndongc naaiv jaaix jienv mingh naaic, ga'naaiv jaaix gorx nyei fu'jueiv haaix nor haih maaiz duqv biauv. Ninh nyei fu'jueiv yiem ndiev San Jose maaiz biauv 425 cin. Ninh nyei fu'jueiv gorngv, nzauh gorx nqa'haav hingv nor mv hiuv duqv ninh nyei fun haaix nor haih maaiz biauv loh. Yie mbuo gorngv mbuox ninh oc, maaih daaih zuqc nzauh. Yiem meih nyei doic hnangv nor, ninh nyei doic nyei ziangh hoc daaih hnangv nor, ninh nyei fun nyei doic daaih haih maaih lorz duqv qangx nyei. Meih nzauh taux meih nyei fun nzengc, naaiv haaix nor tengx duqv nyungc meih? Maaih deix mienh hnangv nor, yie nzauh gorx nyei fu'jueiv seix, yie nzauh gorx nyei fun nyei seix. M'deix naaic, meih nzauh daaih nqa'haav hingv nyei jauv, naaic meih mv haih zoux nyungc oc. Meih nzauh dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic. Njang hnoi maaih njang hnoi nyei nzauh gaux aqv, weic zuqc mouz hnoi maaih yietc hnoi mouz hnoi nyei nzauh. Njang hnoi ndongc haaix maaih njang hnoi nyei sic nyei oc. Mv baac mbuo mv dungx maaih deix mienh naaic, ninh mbuo hnangv yie gorngv nor, nzauh nyei gorn da'yietv ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo nzauh dongh ninh mbuo mv haih gunv nyei, nzauh dongh mv jienv nyei sic, ninh mbuo nzauh taux njang hnoi sic, dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo horpc zuqc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei fun, weic mbuo nyei faqv nyei, mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh weic ninh mbuo. Ninh mbuo mouz laanh mienh ninh mbuo cuotv daaih oc, ninh mbuo ganh horpc zuqc caux Tin-Hungh ndaam-dorng. Ninh mbuo ganh horpc zuqc ginv Tin-Hungh, ninh mbuo ginv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo zuqc ndaam-dorng Tin-Hungh. Mbuo mv horpc zuqc tengx ninh mbuo nzauh. Maaih deix mienh oc, laaix fu'jueiv tengx nzauh gorx liuz ninh mbuo ganh maaih baengc. Maaih baengc daaih ninh mbuo ganh daic laaix fu'jueiv oc. Naaic tengx duqv nyungc mbuo Ging-Sou ninh gorngv taux oc. Ninh gorngv taux mbuo mv horpc zuqc nzauh njang hnoi sic. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo ganh zuqc ginv, ninh mbuo nyei seix ninh mbuo ganh zuqc ginv. Naaiv jienv nyei oc, nzauh taux ziex nyungc nyei. Yie maaih deix muoz-doic ninh mbuo gorngv, nzauh haic aqv, yie mbuo seix jiex nor, deix mienh hnangv nor ziangh. Fu'jueiv naaic gong mv oix zoux, ninh mbuo nzuonx, yie nzuonx seix nor mv haih ziangh lorqc. Ninh mbuo nzuonx seix mingh daaih buatc fu'jueiv daaih haih yiem nyei. Mv maaih meih nor ninh mbuo daaih zuqc zoux aqv. Mv maaih meih zoux uix ninh mbuo daaih zuqc zoux uix ninh mbuo ganh aqv. Mv zoux naaic mv duqv nyanc aqv. Liuz mv maaih meih ninh mbuo daaih haih zoux nyei. Naaiv naaic mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi sic, taux nqa'haav hingv nyei jauv. Da'feix nyungc oc, mbuo nzauh taux dongh mbuo buatc cuotv daaih nyei sic. Mbuo nzauh da'yietv weic zuqc mbuo nzauh nyei gorn naaic mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo nzauh dongh mbuo mv haih gunv nyei, nzauh dongh mv jienv nyei sic. Hnangv gorngv cie waaic daaih waaic mi'aqv, naaic meih mv haih gunv duqv, meih mv haih goux duqv. Mv daan hnangv oc, mbuo mangc taux mbuo nzauh taux njang hnoi sic dongh mv gaengh cuotv nyei jauv. Liuz da'feix nyungc oc, mbuo nzauh dongh mbuo buatc nyei sic. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo buatc taux lungh ndiev nyei jauv cuotv daaih ninh mbuo nzauh. Maaih deix mienh buatc taux ganh nyei hmuangv doic nyei sic ninh mbuo nzauh. Maaih deix mienh ninh mbuo buatc taux ninh mbuo ganh zinh nyaanh nyei jauv ninh mbuo nzauh. Maaih deix mienh buatc taux gong nyei jauv ninh mbuo nzauh. Maaih deix mienh buatc ninh mbuo fu'jueiv ninh mbuo nzauh. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih baengc nyei jauv ninh mbuo nzauh. Maaih ziex nyungc nyei nzauh. Mv baac naaiv oc, mv deix zungv cuotv daaih nyei jauv naaic, haih zoux duqv mbuo, haih zoux bun mbuo nzauh. Mv baac mbuo haih yaac haih ginv. Naaiv naaic dangh mbuo mangc taux ndie oc, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc baac mbuo haih ginv nyei. Mbuo maaih choice, mbuo haih ginv oc. Ginv gorngv yie bun nzauh gunv yie fai yie oix hingh naaiv nyungc nzauh. Yie haih hnamv duqv tong, mbuo mienh waac gorngv hnamv duqv tong nor, mv baac mv zeiz gorngv hnamv tong lorqc, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Yie bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv waac fai yie nzauh taux nyei sic. Mbuo mangc weih gormx mbuo, mbuo mangc jiex daaih jauv, mbuo mangc ih zanc, mbuo mangc nqa'haav hingv naaic gengh buatc weih gormx mbuo nyei jauv naaic gengh buatc haih nzauh nyei. Mv baac mbuo fih hnangv nyei oc, zinh ndaangc yaac maaih mienh nzauh nyei, ninh mbuo yaac maaih mienh haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Ih zanc maaih mienh nzauh, maaih mienh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Nqa'haav hingv yaac maaih mienh nzauh, maaih mienh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Yie zuqc ginv dorh bungx hnyouv Tin-Hungh wuov deix. Yie zuqc hnangv nor zoux. Mbuo haih hingh oc, weic mbuo zunv dingc hnyouv bungx hnyouv Ziouv. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo ginv hingh nzauh, bun nzauh gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo hnangv nor cuotv daaih. Nzauh nyei jaax-zinh gengh hoic haic mbuo oc. Yie buatc camv nyei maaih deix mienh, ninh mbuo weic zuqc nzauh nyei jauv daaih gengh hoic ninh mbuo, hoic daaih naaic hnyouv nzauh oc. Ging-Sou ninh gorngv, sin zaangc nyei baengc haaix nyungc baac mbungv nauv haih zorc duqv nyei, hnyouv nyei baengc maiv haaix dauh tengx duqv. Nor Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnyouv nyei baengc nzauh nyei jauv naaic gengh aqc nyei. Mbuo buatc mienh nzauh gorx, nzauh taux seix zaangc nyei jauv, nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, nzauh taux ih zanc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo nzauh gorx, ninh mbuo kuonx hnyouv taux ziex nyungc nyei, liuz ninh mbuo sin maaih baengc. Sin maaih baengc hoic zuqc ninh mbuo ganh, hoic zuqc ninh mbuo ganh maaih baengc daaih aengx hoic zuqc mienh yiem ga'hlen nyei mienh. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv ninh mbuo sin mv wangc siangx. Liuz hoic gorx ninh mbuo deix baav za'gengh haih hoic daic nyei. Ninh mbuo maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux dorngx oc, weic zuqc ninh mbuo nzauh daaih. Mv baac nzauh taux seix zaangc nyei jauv caux nqa'haav hingv nyei jauv zoux bun mbuo ginv dorngc nyei jauv. Camv nyei oc, weic mbuo nzauh nyei ziangh hoc naaic mbuo ginv dorngc. Ging-Sou naaic mengh baeqc gorngv taux Yesu naaic ninh oix mbuo bieqc hnyouv taux gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor, sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo hnangv haaix nor bungx hnyouv ninh. Ging-Sou ninh gorngv Yesu haih njoux mbuo nyei. Yesu haih njoux mbuo. Se gorngv ninh haih njoux mbuo naaic, mbuo fu'jueiv nzauh taux diuh nyungc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh, ninh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yaac yietc liuz maiv guangc meih. Ninh gorngv taux gorngv haaix nyungc yaac haih leih meih, haaix nyungc haih guangc meih. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo muoz-doic baac maaih norm ziangh hoc ninh mbuo haih leih mbuo, ninh mbuo haih nzuonx seix, ninh mbuo haih mingh dieh norm dorngx yiem. Mbuo nyei fu'jueiv yaac haih mingh dorngx yiem, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei i hmuangv yietc dauh deix baav haih nzuonx seix ndaangc nyei, haih leih mbuo nyei oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz mv leih mbuo. Taux mbuo yiem cuotv seix caux nzuonx seix nyei ziangh hoc, liuz nqa'haav hingv mbuo duqv caux ninh yietc liuz yiem. Naaic nyungc naaiv ninh gorngv daaih mv maaih haaix dauh hnangv nor goux mbuo, mv maaih dauh hnangv nor mangc mbuo, mv maaih dauh hnangv nor cau fiem taux mbuo nyei maengc. Mv maaih dauh mbuo hnangv nor haih kaux duqv ndongc naaiv wuonv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, zorngv mbuo nzauh, mv daaih gorngv mbuo mv bungx hnyouv ninh hnangv. Nzauh naaic hoic ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Nzauh taux seix zaangc caux nqa'haav hingv nyei jauv naaic, bun mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv. Nzauh naaic, nzauh yiem mbuo nyei maengc naaic, mv daaih gorngv mbuo haih zoux dorngc, haih ginv dorngc taux nqa'haav hingv nyei jauv. Weic zuqc maaih ziex dauh ninh mbuo nzauh taux, o, yie hnangv nor nzauh taux nyei maengc nyei jauv, nzauh taux nyei fu'jueiv jauv, nzauh taux nyei fun nyei jauv, liuz ninh mbuo ginv dorngc. Ginv dorngc ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo ginv taux ninh mbuo zoux sic naaic benx minc zinh nyei sic. Ninh mbuo mv hnamv taux houx nqaang nyei jauv mi'aqv. Fih hnangv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo nzauh taux seix zaangc nyei jauv, ninh mbuo piatv taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Weic nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv, o, yie nzauh haic, mv haih bun Tin-Hungh. Yie zuangx camv nor oc, nzauh, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zuangx camv siou duqv camv, zuangx zoqc siou duqv zoqc. Mbuo hiuv duqv mbuo mv haih dorh jienv mingh tin-dorngh, mbuo haih fungx mingh ndaangc. Mv baac weic zuqc mbuo nzauh taux seix zaangc nyei jauv daaih, mbuo nanv jienv mbuo gorngv, o, yie zuqc bangc kaux naaiv deix zinh nyaanh, corc maaih naaiv deix zinh nyaanh nor haih tengx duqv yie nyei. Liuz mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv, mv daaih gorngv yiem naaiv seix zaangc hnangv, yiem ih gitv lungh ndiev hnangv, mv baac yiem nqa'haav seix zaangc. Weic naaiv taux tin-dorngh mbuo maaih ziex dauh Ging-Sou ninh gorngv bungx sin bungx qiex nyiemv, maaih deix ninh gorngv hnangv douz buov daaih nor, la'gaengv tiux bieqc cuotv daaih nyei dorngx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv siou jaaix jauv yiem wuov tin-dorngh. Liuz mbuo piatv oc, weic zuqc mbuo nzauh taux seix zaangc jauv, mbuo laaic duqv mv deix ga'naaiv naaiv haih tengx duqv mbuo, mv deix zinh nyaanh naaiv haih njoux mbuo nyei maengc, haih tengx duqv deix baav mbuo. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih maaih qiex tauv, haih maaih maengc ziangh. Mbuo nyei maengc naaiv yietc diemv qiex hnangv, se gorngv mbuo mv maaih qiex oc, mv gunv mbuo maaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc zoux mv cuotv haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv faix fim nyei longc oc, mbuo nzuonx seix mingh hnangv Ging-Sou gorngv nor, kungx-morngh, kungx-morngh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv seix zaangc benx kungx-morngh jauv weic zuqc mbuo mv haih longc. Mv haih longc daaih weic bun Tin-Hungh mbuo haih duqv njang-laangc, haih jangv jienv mingh. Liuz mbuo siou jienv oc, mbuo nzuonx seix mingh, dieh doic mienh zaax nzengc. Haih longc nyei se haih longc, haih longc deix zaax nzengc mi'aqv. Mv zaax hnangv, zungv se maaih ziex nyungc sic nzuonx mingh wuov douc naaic. Mbuo nzuonx seix ziangh hoc zorqv mbuo mv haih longc duqv horpc. Nzauh taux seix zaangc jauv haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv, hnangv nor piatv Tin-Hungh fuqv naaic gorngv, Ging-Sou ninh gorngv jienv haaix dauh zuangx camv siou duqv camv, haaix dauh zuangx zoqc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx mv daan ninh gorngv mouz laanh mienh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei, bun yaac maiv zuqc, oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi hnyouv nqoi eix nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix fuqv, ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Yiem yie nyei maengc yie buatc duqv cing nyei, yie haiz mienh gorngv camv dauh nyei. Yie buatc dongh ninh mbuo gengh zingx nyei bun Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo mv limc Tin-Hungh, ninh mbuo gengh zaqc nyei Tin-Hungh naaic, mv gunv ninh mbuo bun Tin-Hungh mbu'ziex baac, ninh mbuo buatc ninh mbuo maaih nyei naaic mv zoqc njiec. Weic zuqc ninh mbuo zuangx camv, mv daan gorngv yiem naaiv seix zaangc hnangv, yiem hoz nqaang nyei jauv, nqa'haav hingv nyei jauv. Buatc duqv cing nyei oc, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih camv nyei, bun ninh mbuo maaih haih zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo nyei maengc mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh haih bun mbuo maaih gong, bun mbuo haih maaih mv maaih baengc haih zoux gong, haih bun mbuo maaih qaqv haih zoux, weic zuqc bun mbuo zoux daaih haih bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc, haih dorh dongh mbuo zoux nyei daaih fu-sux ninh, fongc horc ninh. Yie buatc Tin-Hungh goux jienv oc, bun nyei mienh aah, mv buatc haaix dauh gorngv bun gorngv siang jomc nzengc. Mv baac bun nyei mienh, Ging-Sou gorngv bun nyei mienh corc gauh duqv fuqv. Mbuo buatc oc, bun nyei mienh weic zuqc haaix nyungc duqv fuqv? Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mingh doqc sou ziangh hoc, nyei maengc jiez gorn naaic hnangv nor. Yiem yie doqc sou ziangh hoc naaic, dongh qiemx zuqc nyaanh nyei ziangh hoc, mienh bun deix naaiv bun deix wuov nor, mv gunv mienh bun mbu'ziex baac, Tin-Hungh nyei buonc yie daaih bun nzuonx ninh mingh. Horpc zuqc naaiv hnamv gorngv, o, naaiv mbuo mingh doqc sou hnangv, gong mv zoux benx. Horpc zuqc mienh bun daaih naaic mbuo dorh mingh doqc sou jauv duqv mi'aqv. Mv baac yie hnyouv hnamv gorngv, se gorngv yie maaih zoqc nyei ziangh hoc dongh mienh bun daaih Tin-Hungh nyei fuqv koi mienh hnyouv daaih tengx daaih oc, mv gunv haaix norm dorngx bun daaih fai ni jiu-baang fai mienh fai bun daaih haaix norm dorngx haaix dauh tengx daaih baac, jiu-baang mienh bun daaih baac, se gorngv Tin-Hungh koi nqoi mienh hnyouv bun yie daaih longc hoqc Tin-Hungh nyei jauv, baac se gorngv hnangv nor bun duqv daaih naaic yie zungv nimc Tin-Hungh nyei nyaanh, korv-fiqv Tin-Hungh nyei nyaanh nor, dingc hnoi yie haih cuotv daaih coc naaic, yie maaih camv nyei ziangh hoc naaic, yie fungc haih maaih hnyouv bun Tin-Hungh? So mv zeiz gorngv yie maaih camv nyei liuz yie cingx daaih bun oc. Maaih zoqc nyei mv bun, maaih zoqc nyei njapv mv bun aac, maaih camv gauh njapv. Ging-Sou naaic mengh nyei njaaux taux bun mbuo hnangv nor. Meih maaih camv, meih zuangx camv, maaih zoqc zuangx zoqc, ganh mienh zuangx ei ganh mienh nyei hnyouv. Weic zuqc oc, weic zuqc nzauh nyei jauv, weic zuqc nzauh taux seix zaangc nyei jauv liuz, bun mbuo mienh njapv dorngc dorngx mingh, liuz mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv, piatv mv zuangx oc, mv zuangx camv yiem naaiv seix zaangc. Liuz mbuo taux tin-dorngh oc, mbuo yaac duqv siou zoqc, weic zuqc mbuo zuangx zoqc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, dongh mbiauh loc mv haih nyanc, janx-zaqc mv haih nimc nyei dorngx. Weic zuqc mbuo zuangx nyei yiem naaic naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom yiem Yesu nyei mbuox bun taux Yesu nyei mienh, meih nyei zingh nyeic zungv ndutv, zingh nyeic zungv ndortv, weic zuqc meih weic Yesu nyei mbuox bun Tin-Hungh nyei mienh yietc zaanv wuom longc zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv jienv nyei oc, weic zuqc mbuo nzauh taux seix zaangc nyei jauv, mbuo piatv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem ih seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Nzauh taux seix zaangc nyei jauv caux nqa'haav hingv nyei jauv zoux bun mbuo siou ga'naaiv dorngc. Gorngv taux naaiv mbuo buatc nyei oc, mbuo siou jaaix ga'naaiv dorngc dorngx mingh. Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yiem wuov tin-dorngh siou jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Mv baac weic zuqc mbuo nzauh taux baamh gen nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc jauv, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv seix zaangc. Camv nyei oc, mbuo siou taux hnangv nor mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh. Yiem naaiv ninh mbuo gorngv taux nyei hnoi ninh mbuo buatc, ninh mbuo gorngv oc, maaih deix mienh wetv wuov kuotv oc, yiem India deic-bung ninh mbuo nyei zaangc ninh mbuo zienh nyei dorngx, wetv cuotv daaih oc, wetv nyaanh cuotv daaih, maaih 600 billion nyaanh, jiem ziex nyungc oc, zinh ndaangc doic mienh biopv jienv wuov, liuz mv doic mienh mingh wetv cuotv daaih, biopv jienv laih cuotv daaih 600 billion nyaanh. Mbuo mienh waac zungv maaih, mv zeiz million, billion. Ninh mbuo gorngv maaih diuh jiem-limc nor ndaauv gorx, naaiv mv zeiz gorngv zoux daaih benx dangh jaang, mbuo zoux daaih nzenc ninh mbuo zienh. Jiem-limc ndaauv gorx ziex nyungc ninh mbuo wetv cuotv daaih. Mv baac maaih norm ziangh hoc nor, zinh ndaangc mienh camv gorx, ninh mbuo zaangc nyungc zienh nyei mienh fongc horc ninh mbuo nyei jiem daaih bun ninh mbuo zienh. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux ninh mbuo dorh mingh biopv jienv, liuz bun dieh doic mienh nzaeng. Mv baac mbuo zaangc nyei Tin-Hungh oc, zaangc paan nangh wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo mv zeiz dorh mingh biopv jienv liuz bun dieh doic mienh zuqc nzaeng. Mv baac mbuo dorh mingh longc weic Tin-Hungh, bun mienh nyei maengc haih yienc, weic mbuo fongc horc nyei nyaanh mingh taux Laauh Guoqv, mingh taux dieh norm guoqv, bun mbuo haih zoux Tin-Hungh gong. Liuz mbuox mienh taux kuv fienx, ninh mbuo maengc haih duqv yienc. Meih mingh taux tin-dorngh, ninh mbuo buangh zuqc meih, ninh mbuo gorngv, O, laengz zingh meih, weic zuqc meih fongc horc nyaanh yiem mbuo norm jiu-baang. Liuz ninh mbuo fongc horc daaih bun taux norm dorngx mienh, liuz norm dorngx mienh mbuox yie mbuo taux kuv fienx, yie mbuo duqv njoux se weic mbuo fongc horc nyaanh. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei nyaanh, dorh Tin-Hungh ceix fuqv nyei nyaanh bun mbuo daaih oc, mbuo mingh zoux Tin-Hungh gong. Naaiv se siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic meih mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh, mienh duqv haiz kuv fienx. Naaiv naaic siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mv baac maaih camv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo nzauh taux seix zaangc jauv, ninh mbuo njapv taux deix jauv. Naaiv naaic yiem Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih jangx taux Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo haih koi nqoi mbuo hnyouv daaih haih zieqv duqv yiem naaiv seix zaangc oc. Se gorngv ih zanc norm hoc meih hnamv ga'maah, yie hiuv duqv camv dauh mienh nyei oc, weic zuqc yie buangh zuqc ziex nyungc mienh, daan mienh caux Janx. Se gorngv meih maengc liemh zeih norm hoc meih maaih domh sic, Janx gorngv bun meih ziangh yietc norm hlaax nyieqc hnangv. Maaih Janx hnangv nor yie hiuv duqv. Liuz naaic nyungc-nyungc mbuo maaih naaic mv zic zinh. Feix duqv zinh ndaangc lunx nyei coc dongh yie maaih nyei jauv, yie zungv fongc horc Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong aqv. Mv baac ih zanc naaiv zaih mi'aqv, maaih yietc hlaax nyieqc hnangv. Zoux haaix nyungc mv haih zoux aqv, dongh maaih nyei jauv. Mbuo hnamv taux, mbuo zuqc ih hnoi ziangh hnangv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai wuov hnoi. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv meih ih hnoi benx nqa'haav laai wuov hnoi meih nyei maengc nor, meih ziangh ganh nyungc nyei. Haaix nyungc jienv bun meih ganh nyungc nyei, haaix nyungc jaaix bun meih ganh nyungc nyei. Da'yietv nyungc hnangv nor, mbuo mangc taux nzauh nyei jauv hnangv nor hoic taux mbuo nyei maengc. Liuz da'faam nyungc oc, gorngv taux hingh youh nzauh nyei sic. Jaiv nzauh nyei ndie se mv zeiz nyanc. Jaiv nzauh nyei ndie se oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Haih hingh jiex nzauh nyei sic naaic zuqc maaih sienx fim, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Sai-gorx mbuo caux jienv Yesu bieqc nyei nzangv mingh, wuom domh laangc buonc daaih, Yesu bueix jienv nzangv, mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv ninh mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo daic loh, Ziouv aah! Meih corc mv nzauh taux. Yesu gorngv mbuo sienx fim hei haic, mbuo nziaaux dingh, mbuo wuom-laangc dingh. Yiem mbuo nyei maengc oc, se gorngv Yesu yiem mbuo nyei nzangv, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Yesu yiem mbuo nyei maengc, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc wuom-laangc daaih, maaih haaix nyungc domh nziaaux daaih, maaih haaix nyungc nzauh, maaih haaix nyungc kuonx naanc baac daaih hoic mbuo, maaih haaix nyungc hniev ngatv jienv mbuo njiec baac mv zuqc nzauh, weic zuqc Yesu tengx mbuo ndaam jienv. Ninh tengx mbuo ndaam jienv, mbuo mv zuqc nzauh. Yesu gorngv haaix dauh nyiex haaix nyungc hniev haic daaih tutv njiec yiem nza'hmien, tutv njiec yiem nza'hmien, yie tengx jienv mbuo ndaam, mbuo nyei ndaam ziouc heng njiec. Mbuo zuqc maaih hnyouv hiuv, maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv ei. Oix zuqc hiuv oc, longc mbuo nyei hiuv naaic zuqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, hiuv taux Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc longc hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, hnamv taux Tin-Hungh. Liuz oix zuqc maaih hnyouv ei yiem mbuo nyei maengc naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 18 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv taux daauh. Haaix dauh gamh nziex maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo gamh nziex, mbuo nzauh nyei mienh aah, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Zorqv Tin-Hungh haih goux mbuo, haih njoux mbuo naaic, ninh fungc bun mbuo haih nzauh, haih dongh buangh zuqc dongh mbuo mv haih diev duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Yie loc gorngv mbuox mbuo oc, mbuo nyei tin-dorngh Diex ninh oix bun mbuo hiuv duqv mbuo, mv daan gorngv ninh zeix mbuo daaih hnangv, ninh bun ninh Dorn benx dauh baamh mienh. Ninh Dorn duqv buangh zuqc nyungc-nyungc sic, mv baac ninh mv zoux zuiz. Ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic nyei, hnangv mienh zuqc domh nziaaux-zunc buonc nor. Se gorngv maaih dauh mienh, i dauh mienh souv jienv, maaih dauh mienh zuqc nziaaux-zunc buonc oc, i dauh yietc jauv souv jienv, nziaaux-zunc buonc daaih seix gorx, buonc wuov dauh king mi'aqv, buonc wuov dauh, wuov dauh corc souv jienv nyei. King wuov dauh mienh mv hiuv duqv nziaaux-zunc ndongc haaix seix, souv jienv wuov dauh naaic hiuv duqv seix ndongc haaix. Weic naaiv Yesu oc, zuqc seix nyungc-nyungc, mv baac ninh mv zoux zuiz, ninh hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Mbuo buangh zuqc ngorc nyei jauv ninh hiuv duqv, weic zuqc ninh yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnoi 40 muonz. Ngorc taux nyanc nyei jauv, ngorc taux wuom nyei jauv. Mbuo buangh zuqc nzauh nyei jauv ninh hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv nzauh nyei jauv. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv dongh mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex mv hiuv duqv, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc ninh buangh zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc mun nyei jauv mbuo laaic duqv Tin-Hungh hiuv, ninh zuqc ndaam mbuo nyei mbiuz, ndaam mbuo nyei zuiz, zuqc mienh hoic, zuqc mienh mborqv, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Mun naaic mv maaih ndongc naaic mun aqv, ninh hiuv duqv nyei. Mbuo maaih mun nyei jauv, mbuo maaih nzauh nyei jauv, mbuo maaih kuonx hnyouv jauv, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Jienv jiex oc, zorc nyei jauv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Yesu gorngv oc, mbuo haih hingh jiex nzauh nyei sic, mv gunv mbuo ziangh seix fai nqa'haav hingv nyei jauv oc. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc ndaangc, Ging-Sou ninh gorngv oc, yaac oix zuqc, ninh gorngv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc ninh gorngv, hnangv haaix nor ei Ziouv nyei eix, hnangv haaix nor bun ninh gunv mbuo. Ei Ziouv naaic da'yietv oc, mbuo zuqc bun ninh gunv mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ziangh ei jienv ninh nyei waac, ziangh ei jienv ninh nyei eix. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv ninh nyei waac hnangv nor gorngv naaic oc, mbuo nyei maengc naaic sung nyei, camv nyei. Maaih camv nyei nzauh weic zuqc mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mbuo mv ei, mbuo mv bungx hnyouv ninh. Maaih camv nyei nzauh weic zuqc mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh, mbuo mv ei ninh nyei waac. Yiem maanc sic, Ging-Sou ninh gorngv, mv daan hnangv, yiem maanc sic mbuo yaac zuqc daux gaux fih hnangv. Daux gaux naaic maaih deix mienh gorngv zoux hnyouv daux gaux oc, zorqv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv gaengh tov Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh biux mengh gorngv mbuo qiemx zuqc ninh, mbuo bangc ninh. M'daaih hnangv mbuo zoux die nyei mienh nor, mbuo nyei dorn naaic faix zoux naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Mbuo buatc ninh mbuo heh jiex nzengc aqv oc, mv baac nor mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo heh jiex nzengc, ninh mbuo gorngv, Die aac, nyei heh jiex nzengc, tov meih maaiz deix siang-heh oc. Meih dorn hnangv nor gorngv nor, meih hiuv buatc ninh heh jiex nzengc, meih maaiz siang-heh bun ninh aqv. Meih mv tov nor, meih buatc ninh jiex nzengc, mv baac meih gorngv, Da'naaiv aengx diev hnoi duqv nyei, aengx diev nor leiz-baaix duqv nyei. Mbuo nyei die hnangv nor, mbuo qiemx zuqc nyei mbuo zuqc tov, biux mengh mbuo bangc kaux ninh. Maaih deix mienh gorngv, Zoux yie ganh fu'jueiv zungv tengx yie tov oc, naaic yie hnangv nor bun. Fih hnangv nyei oc. Zien nyei oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc maaih sienx fim, oix zuqc hiuv Tin-Hungh waac, oix zuqc hnamv Tin-Hungh waac, oix zuqc ei Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc bun ninh zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, gunv nzengc nyungc-nyungc, mbuo zuqc ei nzengc ninh nyei za'eix zoux. Da'faam nyungc, mbuo nyei hnyouv oix zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se zoux mbuo nyei ndau-kaux wuov dauh. Ndau-kaux naaic mbuo buatc oc, refuge. Janx nyei waac gorngv ndau-kaux naaic maaih eix leiz gorngv mbuo hnangv gorngv yiem deic-bung-huaang naaic oc, deic-bung-huaang naaic mbuo mingh yuoqv gorx nyei dorngx mv maaih dorngx aqv oc. Ninh mbuo mingh gorngv maaih diuh ndiangx yiem wuov deic-bung-huaang, gorx cuotv daaih yiem wuov deic-bung-huaang oc, naaic benx mbuo kaux nyei dorngx aqv oc. Weic zuqc mbuo duqv naaic torngv mbuo nyei laangh. Mbuo yiem deic-bung-huaang mbuo mingh oc, gengh jaang nqaatv gorx daic hnangv, mingh gorx buatc norm wuom-domh yiem wuov oc, naaic gengh benx mbuo kaux nyei dorngx oc. Hnangv yiem ninh deic-bung zinh ndaangc nor, se gorngv ninh mbuo mingh hnangv nor dorngx nzauh jienv win-wangv hoic nor, mbuo bieqc taux norm laangz nor, norm laangz goux jienv mbuo benx mbuo kaux nyei dorngx oc. Tin-Hungh naaic hnangv nor bun mbuo. Mbuo zuqc zieqv duqv oc, mbuo naaic mv haih kaux diuh nyungc. Gorngv eix leiz hnangv nor, kungx Tin-Hungh hnangv mbuo haih kaux duqv wuonv. Maaih deix mienh kaux ziex nyungc oc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, yie haih kaux duqv naaiv, kaux duqv naaiv, kaux duqv naaiv, mbuo saauv hnangv yaac duqv nzengc lorqc. Saauv naaiv seix zaangc nyei jauv oc, haih kaux duqv gong, haih kaux duqv zinh nyaanh, haih kaux duqv nyungc-nyungc. Mbuo mv maaih haaix nyungc haih kaux duqv wuonv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv mbuo haih kaux duqv wuonv. Nyungc-nyungc haih leih mbuo, nyungc-nyungc haih leih nqoi mbuo. Nyungc mbuo maaih nyei haih leih mbuo. Weic naaiv jienv nyei oc, yiem Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv mingh taux da'faam gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec taux koiv-ndoqv. Maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Singx Nzung Sou mienh gorngv, maiv gunv maaih haaix nyungc mbomc laangc daaih, maaih haaix nyungc ndau dongz daaih, maaih haaix nyungc hoic baac mbuo buatc naaiv lungh ndiev nor buatc nyei sic, mv gunv maaih tsunami fai ni gunv ndau dongz fai ni gunv haaix nyungc baac, mv maaih haaix nyungc ndanc duqv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei gorn-ndoqv naaic se wuonv yiem Yesu, wuonv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, zoux mbuo nyei qaqv. Mv gunv oc, zanc-zanc kaux duqv wuonv, zanc-zanc tengx mbuo. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei nzauh aqv. Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc. Ninh gorngv nyei waac se yietc hnoi oix zuqc ziangh. Yietc hnoi oix zuqc ziangh yietc hnoi oc. Yietc hnoi oix zuqc ziangh buangv yietc hnoi. Maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo mv ziangh buangv ih hnoi. Ninh mbuo ih hnoi ziangh nyei mv baac ninh mbuo corc ziangh yiem a'hnoi nyei ziangh hoc. Yaac a'hnoi zinh ndaangc, zinh ndaangc. Zinh ndaangc naaic mv gunv hnangv nor baac jiex daaih nyei sic, longx fai waaic nyei sic, mbuo hiuv duqv naaic jiex daaih mbuo mv haih nzuonx mingh yienc aqv. Ih hnoi mbuo haih zoux nyei mbuo haih yienc. Liuz njang hnoi jauv mbuo mv zuqc nzauh taux. Mbuo oix zuqc ziangh hoqc taux a'hnoi nyei sic, ziangh yiem ih hnoi, mv baac ziangh yiem hoz nqaang sic, mangc jienv njang hnoi jauv mbuo zoux nyei sic naaic haih hoic taux njang hnoi nyei sic nyei. Weic naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh njaaux taux ninh gorngv, yietc hnoi maaih hnoi gaux nzauh aqv. Mbuo mv hnangv maaih leiz gorngv mbuo gauh longx jiex naaic, longc ih hnoi nyei ziangh hoc, longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi. Weic zuqc ih hnoi ziangh hoc jienv nyei, ziangh hoc jiex jienv mingh mbuo mv haih yienc. A'hnoi jauv naaic mbuo haih hoqc duqv nyei, mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux dorngc feix duqv mbuo haih yienc, mbuo mv haih yienc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux duqv zuqc nyei, weic duqv feix duqv mbuo aengx nzuonx mingh hnangv wuov nor ziangh, mbuo mv haih aqv. Mv baac mbuo haih goux longx ih hnoi nyei ziangh hoc, haih goux longx ih hnoi nyei maengc. Liuz njang hnoi nyei sic oc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Njang hnoi nyei sic mbuo zuqc jiu bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic haaix nyungc cuotv daaih, mv baac mbuo hiuv duqv Yesu, Tin-Hungh ninh maan jienv, ninh goux jienv lungh ndiev, nyungc-nyungc yiem ninh buoz-ndiev, buoz-zaangh orn, mv maaih haaix nyungc haih piatv duqv cuotv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Ninh bun mbuo haih hoqc duqv taux njang hnoi sic, haih ziangh ih hnoi, haih faix fim taux njang hnoi sic, haih daux gaux tov taux njang hnoi sic. Mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux njang hnoi sic. Hnangv nor mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo baamh mienh oc, camv nyei, mbuo hanc nyei, mbuo mauv nyei, mbuo nzauh taux dongh deix jauv. Mbuo haih hingh jiex dongh mbuo nzauh nyei jauv nyei. Mbuo haih hingh jiex sin zaangc qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc yiem, qiemx zuqc dorh mienh buatc nyei. Maaih camv mienh mv daan hnangv, mbuo qiemx zuqc camv naaic mbuo oix mienh a'hneiv mienh taaih nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv zien maengc naaic mv zeiz yiem mbuo maaih nyei oc. Zien maengc naaic yiem mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo zuqc mangc taux houx nqaang jauv. Jienv nyei oc. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei, mbuo qiemx zuqc, mbuo jaang nqaatv mbuo qiemx zuqc mingh lorz Yesu, weic zuqc ninh benx yungz maengc nyei wuom. Mbuo qiemx zuqc nyanc hopv mbuo zuqc mingh lorz Yesu, weic zuqc ninh benx yungz maengc nyei Ziouv. Nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo qiemx zuqc naaic, yiem Yesu ninh maaih nyei. Baulo ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Dongh mbuo nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo zuqc tov Tin-Hungh, zuqc daux gaux. Ei Tin-Hungh gorngv oc, ei Baulo gorngv Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc. Maaih mienh nzauh taux njang hnoi sic, mv baac ih hnoi oc, maaih gaux ih hnoi nyei nzauh, mv dungx nzauh taux njang hnoi sic. Zorqv mbuo haih hnangv nor hnamv nor, lungh muonz zanc mbuo bueix duqv njormh nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv ih muonz m'zing mueic liouc cuotv, mv baac njang ndorm mbuo haih njiec. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv mienh faan daaih zaqc hnangv nor gorngv, mv gunv ih muonz ziangh muonz wuom-mueic liouc cuotv yiem wuov nzomc dauh, mv baac njang ndorm mbuo haih jiez sin daaih njiec nyei, weic zuqc benx siang-hnoi. Benx yietc hnoi dongh mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, haih mv guaax hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mangc i maengx, i bung i maengx, mv gunv mbuo buatc haaix nyungc cuotv daaih baac, ndau dongz mbuo buatc oc, ndau dongz naaiv mv zeiz gorngv zien ndau dongz oc. Mienh nyei maengc, buatc mienh nyei maengc buatc maaih ziex nyungc hoic, ziex nyungc kouv, mv baac mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo haih hingh nzauh nyei, haih hingh taux nqa'haav hingv nyei jauv, se gorngv mbuo bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc, ei Ziouv nyei waac zoux, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo lorz Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic haaix nyungc? Tin-Hungh nyei naamh nyouz sienx gorngv oc, Tin-Hungh haih njoux mbuo nyei, mv baac Tin-Hungh mv haih goux mbuo. Naaiv gengh dorngc mi'aqv. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux mbuo naaic, ninh haih goux mbuo nyei. M'daaih hnangv mbuo maaih fu'jueiv nor, mbuo sienx gorngv mbuo haih yungz duqv cuotv daaih naaic, mbuo haih dorh nyei. Loz-hnoi mienh hnangv nor gorngv oc, yie haiz ninh gorngv haih yungz duqv cuotv naaic haih dorh aqv. Zoux daaih jienv nyei, mv gunv dorh hnangv haaix nor baac, mbuo baamh mienh oc, maaih ziex nzangh nyei dorh. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh dorh fih hnangv nyei, weic zuqc ninh hnamv ninh nyei naamh nyouz fih hnangv. Tin-Hungh naaic ninh baengh fim nyei Tin-Hungh. Mv gunv mbuo haaix nyungc mienh baac, benx ninh naamh nyouz, ninh hnamv fih hnangv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo haih bungx hnyouv ninh, mbuo haih mv zuqc nzauh yiem ninh nza'hmien. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc nzunc baav yie mbuo zorqv yie mbuo nyei m'zing mv mangc dingc meih. Hnangv Bide nor, ninh cuotv nzangv, ninh mangc jienv meih, ninh yangh jienv wuom-metc mingh. Mv baac ninh zorqv ninh m'zing mingh mangc wuov domh wuom-laangc, ninh ziouc jiez gorn ndortv jienv wuom njiec. Mv baac ninh corc hiuv duqv tov meih tengx ninh. Yiem yie mbuo nyei seix zaangc, yie mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo oix zuqc yangh, oix yangh wuom, oix zuqc cuotv nzangv. Camv nyei yie mbuo gamh nziex maiv cuotv nzangv, zueiz jienv gu'nyuoz nzangv, maiv cuotv mingh yangh wuom. Yie mbuo nyei maengc yietc liuz mv duqv seix yangh wuom nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo mangc taux nyungc zeiv, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih sienx wuonv Ziouv, haih cuotv nzangv mingh, haih yangh dongh Ziouv heuc yie mbuo yangh nyei jauv, haih mingh dongh Ziouv heuc yie mbuo mingh nyei dorngx. Mingh nyei ziangh hoc bun yie mbuo mangc dingc Ziouv, weic zuqc yie mbuo mangc dingc Ziouv, maiv gunv wuom-laangc yiem yie mbuo sin-hlen ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlaang, nziaaux jieqv ndongc haaix seix, yie mbuo maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc yie mbuo mangc dingc Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem, yie mbuo mv zuqc nzauh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie mbuo piatv mv ndutv yiem yie mbuo maengc. Haaix norm ziangh hoc yie mbuo zorqv yie mbuo m'zing mv mangc dingc Ziouv, yie mbuo gengh buatc yie mbuo nyei sic gengh hlo, buatc yie mbuo nyei nziaaux zunc gengh buonc daaih seix yiem yie mbuo maengc. Mv baac bun yie mbuo mv duqv la'kuqv, bun yie mbuo aengx goiv yie mbuo nyei m'zing daaih mangc dingc Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo da'yietv hoqc taux Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, fu-sux meih, Zaangc Diex, lorz ndaangc meih nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc jiex jienv mingh. Hnamv taux se gorngv ih hnoi yie mbuo benx nqa'haav laai nyei hnoi, haaix nyungc jienv bun yie mbuo, jienv jiex bun yie mbuo naaic, yie mbuo caux meih hnangv haaix nor jiu tong. Jienv jiex bun yie mbuo naaic, mv daan gorngv yie mbuo caux meih jiu tong, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Jienv jiex bun yie mbuo taux yiem naaiv seix zaangc se yie mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih mbaih duqv horpc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih ziangh duqv buangv, ziangh duqv doix-dangc yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv domh koiv-maiv domh biouv nziaaux buonv daaih, dauh dauh baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh biouv nziaaux buonv wuom. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo? Maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih ganh huin nzuonx daaih kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei jauv. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dorh domh baengc wuonv aqv. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux tongx daaih ngaengc jienv. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc mborqv jaax. Weic Tin-Hungh maaih lingc jiex daaih nyei jauv caux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Jangx se laengz jeiv nyei nzung. Nzunc mbuo yietc zungv, mbuo Jiu-baang doic mbuo oix baaux nqa'haav laai nzung gorngv taux zien-zien jaaix Yesu mengh, gorngv taux mbuo dorh jangx mbuo haiz nyei youh nzauh, mbuo haih bun, mbuo mv zuqc nzauh, zuqc mbuo zuqc bungx hnyouv, zuqc bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Nor mbuo jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh za'gengh benx mbuo nyei goux nyei mienh. Ninh yaac mv daan hnangv nor hnangv, mv baac ninh benx mbuo Zaangc Diex. Mbuo benx ninh nyei dorn-jueiv, mbuo za'gengh haih bungx hnyouv Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc sic. Weic naaiv mbuo za'gengh haih ceng ninh weic zuqc mbuo haih bungx hnyouv ninh oc. Nzauh nyei gorx-youz, yie oix kuinx meih, zanc-zanc jangx zuqc Yesu mengh. Liemh zeih youh nzauh goiv benx a'heic, baengh orn buangv hnyouv zien nauc nyei. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Mouc buonc ziangh hoc jangx zuqc Yesu, dengv Yesu nyei mengh daux gaux. Haaix zanc Saadaan hnoi oix nduov meih, kaux Yesu nyei mengh duqv hingh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Yesu ninh nyei mengh kuv muangx haic, yietc haiz Ziouv haih duqv njien-youh. Feix duqv dauh dauh mienh ziex duqv ninh, lomh nzoih tengx yie ceng ninh mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Haaix zanc kouv haic jangx zuqc Yesu, hnamv taux ninh ziouc duqv baengh orn. Taux tin-dorngh za'gengh duqv buatc ninh, zoih jaaix jiex nyei baengh orn hungh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, lungh ndiev zoih jaaix jiex nyei mengh. Zien-zien jaaix Yesu mengh, tin-dorngh zoih jaaix jiex nyei mengh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. O yie mbuo yiem hnaangx jiex tin-dorngh Diex, weic Ziouv nyei en, Ziouv aac, meih bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih maengc ziangh maaih jiex tauv, bun yie mbuo aengx duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv gapv zunv buoqc zaangc meih Ziouv, ceng baaix meih Ziouv, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, meih nyei doz daaih yungz yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo hnangv nor haih ei jienv meih nyei waac zoux, dongh yie mbuo duqv haiz nyei, dongh yie mbuo a'hnoi nyei jiex liuz, ih hnoi maaih ih hnoi nyei nzauh, njang hnoi nyei maaih njang hnoi nyei nzauh, mv baac njang hnoi bun yie mbuo mv zuqc hnamv taux nyungc. Laengz zingh Zaangc Diex oc Ziouv aac. Yaac bun yie mbuo njang hnoi yiem naaiv mingh wuov douc aengx bun yie mbuo haih maaih baengh orn nyei. Tov Ziouv ganh ziux goux jienv bun yie mbuo dauh dauh, mv gunv yie mbuo mingh haaix ndau, tov Ziouv ganh yienx yie mbuo nyei jauv bun yie mbuo haih maaih baengh orn yiem naaiv leiz-baaix. Yaac laengz jeiv nyei dongh naaiv waanc douc mbuo ninh mbuo mbenc jienv mingh wuov haaix nyei jauv, mv gunv ninh mbuo mingh ndongc haaix go, tov Ziouv ganh yienx jienv bun ninh mbuo haih maaih baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei nzuonx nyungc. Laengz zingh Zaangc Diex yiem Ziouv Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.